Olele. Salve família! Kel mano Punga MC. Modi ki nhos sta família? Antes di nu kumesa vídeo, inskreve na kanal, kumenta, partilha i dexa kel like família. Ka bu dexa di ativa sininhu di tudu notifikason pa bu ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídeo na kanal i pa YouTube pode notifikau. Ok família? Oji nu sta fala ma Tranka Fulha dja solta novu teaser di kel múzika Omi Ta Miliona. Mes ta miliona, ok família? Tranka Fulha kaba di solta kel teaser i pessoa nos bai tudo nu bai da kel mural nu bai da kel provas pa tranka fulha pa kel música li ser um sucesso i bu sai ma tranka fulha tem stadu kada vez mas ta traze um som top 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 ultimo som dja kaba e lansa superason dja conta di se storia di se vida na carreira di música i nu ta spera ma kel música li é um sucesso N ta miliona fla ma es sta motorista ma kuza si ma es sta miliona ma mi N sta ta xinti mi N ta fogo bu sta intende Kuze si familia? Kel é brevi vídeo ki N traze pa nhos nton i N ta spera ma. Ma palku no fita fitxa oh inda milho Nsa xinti inda milhona oh inda milhona Nsa xinti inda milhona oh inda milhona Nsa xinti inda milhona oh inda milhona. Tudu kel investimentu ki Tranka Fulha fazi ma ta ten retornu, ma tudu fans di Tranka Fulha ta kurti kes viu li, ma kel é susesu mesmu susesu. Es ba grava la sal, bu sa intende, la sal i se vai vi kuze otu level, bu sa intende, bu sa intende. E pa es ba perde kel propi pa kel manu Tranka Fulha i pa kel muzika li ser un susesu. Mi ta kridita ma kel muzika li é un susesu pamodi mi tudu bes ki N ben ki N anunsia li ma muzika ta ser un susesu, muzika ta ser susesu. N ta spera ma nhos ta kumenta ora ki vi muzika sai ki vira un hit mesmu di verdadi ma nhos ta fla Punga MC dja anusiaba na si kanal ma muzika li ta ben ser un hit di veron ok familia nu sta djuntu ki lenbra video ki li nhos manda Punga MC pika dus pika nu sta djuntu tamu junto bless fui te prosimu video N ten un video dentu kanal so pa N posta ma inda N ka posta inda kel é pizadu ja ja N ta libera ok familia si kel video txeu 200 like N ta revela N ta larga kel video ki sta pizadu dentu kanal ok tamu junto.